Shalom, Horas. Nuaing sahak mahita tu pertanyaan Pasion Parjoluk. Hari Rabu sada April tahun 2020. Adorang so masuk kita tu pertanyaan. Tadohoti ma tangiang nahohong. Amin. Maredde mahita sian edde huria nomor 76 ayat sada. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Tabereng maiduk di haporseoni, jalan apa ujuk kosa, ima Yesus na manauton parsilangoni, sikat nilas tiroha, tohap naihian, so dietong ihay laon. Gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata, paingot-ingot hamuma ibana, na pataut-taut paraloan sian songoni, dopa ibana sianaka si pardosa, asa unang marnaloja hamu, unang madele to dimuna, haleluya martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, asi maruham dihami halak na galeon, di dahodo nagogodo musunami, saitalu dohami dibain alaniha galeon nami, dibaheni upangi dohami matuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonan ni anak ni halongan ni roham, ima Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi diarah Yesus mana 10 duai, jala didok matu nasida, nanakok mahita tu Jerusalem, jala tulus matu anak ni Jahub, jolmai sasude, natar surat diakka panurira, ai pasahaton nama ibana tu akka perbegu, gabe isahanna, leanna, jala tijuran nama ibana, dungi mulak mangulu maibana diari patuluhon.
alai dang jatusi nasida agia otik siani, nabuni do hatai di rohan nasida, dang di boto nasida nahita di dokonai, dungi dipasang akka situani malinima, dot akka parise marapuk godang, didok ma nasida ma, ahama bahenotta, ailad do tadda di bahen halaki, molo itapasobu ibana, porsea mahalak saluhutna di bana, gabero mahalak rom, mangarap pastanotta dohot bangsotta. Alai hehe masada sian nasida, ima si kayapas, situani malim dina sataoni, didok matu nasida, nahurang roha dohamu, dang dipikiri rohamuna, dinggad do mate sadahalak kumopop na torobi, unang lao mago bangsoi, alai dang siar rohana sadiri di hatahoni, ala situani malim ibana dina sataoni, ubahen na di surirakon, nanaing mate ma Jesus humopok bangsoi, alai tahe dadahola lao makokok bangsoi, alai naing papungon na akka anak ni debata, akka na marserak dope laho pasada hossa. Asa olak ni sadari martutuk manasida laho mamusa ibana, alai didok nasida ma unang manifestai, sotunggutur na toropi, dungi ono mari nari asa dapot pesta paskai, sahak ma Jesus tuhuta Betania, naningana ni si Lazarus, na disununggul ni Jesus yan namate, jadi dia puli nasida ma di sisi panganon, ujuat di bana, si Marta do makobasi, si Lazarus masada dungan na mangat di si, gabi dibuat si Maria ma sahati miyak nardus na arga na sumarsaor. Dimiyahin nga pa ni Jesus, obuk na madibahen mga laputi, jadi digohi wabima miyaki bagasi, jadi siya nakasisyan na, si Judas Iskariot na yung majeo ni bana maddo, buasa so ginadis miyaki, arga 300 hupang bahen si leo-leo diak ka napogos, alay dada napogos na sinarihonon na, ubahin na nidok ibana songoni, panakko do ibana tahe, diusung do asi-asi ni halak, ay tu ibana di pasahat puroi, dunginin na Jesus ma, pasok po ma ibana, ay di parade do ihi ratu ari hatatanopi, ay totong adong napogos di tonga-tonga muna, jala asal maolo hamu, tarpatongok kamudo na denggat tu nasida, alay yang guaw, dang manotong dihamuna, itap na tarbahesa do niulanai, na majuluani do ibana, mamiyahi pamataku songod di namananong, situtudo hatakot tuhamu, manang di dia liat portibion, di jamitaho muse barita na ulyon, hatahonon na do, nang diang binain na gabe baritana. Dungi torang niari di begahalak na torok ma narotu pestai nanaing Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut majauh-jauhon. Hosianna pinapasupasu ma naro marhite goarni Tuhani raja ni Israel.
Dungi dapat Jesus masada halode, ima dihuduli hobar tu natar surat. Unak ko mabiar borusion, ida marajam, narodo si marsihudul di anak ni halode, jala halak parisai, deba nasian na torobi madok tu ibana. Oray matong sisiami guru, alay din nama mangalusi, hudok madihamu, out maupon nasida maujojo, maak kabatu. Alay dibongoti si Bolis do si Judas na Margoar Iskariot. Sahalak siyan 12 gabelahoy ba na martup-tup do akka si tua ni malim rapon akka panungganay. Manang di dia dalan na pasato ni bana tu nasida. Jadi siyan las ni roha nasida marpadan manasida mangaleon hepengi tu ibana. Diolo si Judas mai. Jadi dilului matiki na unay pasahat to nibana sosian pamotoan na torobi. Alay diari parhubason parjolo ni pesta paskai didapoton si seyama Jesus akanin nama. Tu dia mapaturion nami diho panganon paskai di pangidoroham gabi di dogma. Laho mahamu tuhutani manopot si anu dok kamu matibana. Tona ni gurui na dapat nema tikiku di homa au sorang lahomangan paskai rahap rabdohot sisiaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisian na duai halak jala di dokma tu nasida. Mololau hamu tuhuta pajupang mahamu disidohot sada halak na mangusung aek sahudon. Ibana ma ihutok kamu, tu ibana ma dok kamu. Di dia do bilut inganan asa disihu pang kami paskai. Jadi patuduhonon nama tuhamu bilut pargijang sada nalabas natipak hinahembangan disima marture hamu disi. Jadi borhat masisian na dibongoti mahutai jala jupang nasida ma tutu songon naninok nai gabe dipature mapaskai asa dungbot niari Roma Jesus na 10 dohot na 12. Jadi dinamangan nasida hehema Jesus yang namangani ditanggal maulus na dibuat mabasahan ditapolhot tu ibana diusehon maaek tu sabong
dungi diburi mapak niya kasisianna, dia pusi madohot basahanna na tinapol nai, dungi sahak maibana tu si Simon Petrus, jadi didokma madok ibana, tungho maale Tuhan mamuri patu, dungin na Jesus mangalusi ibana. Dang datu siho pabahinakku na tuho ang gunway. Musepe boto mui. Dungi didok si Petrus matibana. Matua tanoon dang buryom mupatu. Dungi ni na Jesus mamangalusi bana. Molo so buryok ho dang parto hap ho diaw. Dungi ni na si Petrus ma. Ale Tuhan unang maholak patu. Dohot matangan dohot ulukku. Gabi didok Jesus matibana. Halak naung maridii dang beburion. Ay nung nga sude yas ibana. Nang yas do anggo hamu. Alay dang luhut hamu. Ay ditagda do si pasahat ibana. Ubahen na didok. Dang sa luhut hamu yas. Asadung diburi Jesus pak nasida. Dipake mamuse ulos na. Hudul maibana didok matu nasida. Alai dia tu si hamu do pabainak kitu hamu, digor hamu do au guru do Tuhan. Alai puredo padok muna disi, ai ido au tutu. Asamolo au Tuhan jala guru muna, mamuri pat muna, tamama nang hamu marsiburian pat. Ai situruot do huleot tu hamu, asa dibain hamu songon nahubaini tu hamu, natutudo nahudokot tuhamu, naubalga anak somang siyan idukna, dang sumurung suruan siyan akan namarsuru ibana, molo di bawah tuhamui, martua mahamu mamula hossa. Jadi dinamangani na sida ninna Jesus ma. Situtudo na hudok tu hamu. Sada siyan hamu naing pasahat to naw. Dungi marsak situtuma na sida. Gabi di padok bima tu ibana. Datu ngawi Tuhan. Alay ninna mamangalusi. Iyaina narap do tau. Manurduk ko tangan na tu parikawan. Ido na pasahat tau. Tong donian dujung ni. Anak ni Jolmai, songon na tarsurat yan, alay marjea do halak na pasahaton, anak ni Jolmai, tonganan unang masanga tubu ibana tuhas yang anom. Alay adong masada siyanak kasisiyani, nahudul jumonok ibana, haholongan ni Jesusi, ima dihilap si Petrus, jadinin na mamadok ibana, sukumma, isedona ni doknai, jadi pajonok matulapung ni Jesus madok tu ibana. Tuhan isay gabe dialusi Jesus ma. Ia tu sileon na sa topik na usornok ponon.
ima ibana. Jadi disornopo masat topik deleho matu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dang dibodduti dibongoti si bolis ibana dungi didok Jesus matu ibana. Humatok maula si ulommu. Asadung di jalo si Judas nasat topiki pitor laho maibana tu balian. Alai borngin ma ujui. Jadi dinangamangani nasida didak Jesus maroti di pasu-pasu di ponggoli ma jala di parlehot tu sisian nai hut madidok jalo hamu pangan hamu dagik kudon dungi dihiddat ma panginuman didok ma mauliate dilehom matu nasida uhut madidok sude hamu manginum siani ai mudar hudon mudar parpadanani nani useon humopop torok bahen hasesani dosa alai hudok matuhamu naso tupa be inumokku olak nion sian parbue ni hami angguri sahat rodi hari sogot disima inumokku naik baru rabdot hamu di harajaon ni damang. Jadi dung dia dehon nasida edde puji-pujiani ruar manasida tu dolok jetun disima di Jesus tu nasida saluhut tu hamun aing targasit midaau dina saborginon aina tarsurak do lebutok kuma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasa pungwani alainin nasi Petrus mamangalusi bana agia sude nasida targasit midaho anggoau nasotupa targasip alainin na Jesus mamadok ibana o Simon Simon nunga dipangido si bolis naing segyon na hamu songon dahanon alayaw do manangyak konho unang mitop haporsyomi jadi dung mula sogot roham pargugoy marohaniak kahanggim
alainin na si Petrus mamado ibana. Tuhan, nahobas tuhaw madongani ho tuhurungan dang tuhamate appe. Alainin na Jesus ma, hudok matuho Petrus, dang martahuak manuk sa bornginon, so jolo tuluhali, so adahonommu na so tinadamaw. Dungi sahama Jesus rap dohot na sida tusada porlak margoar Getsemane. Jadi dok matuak kasisiani, hudul mahamu jolo dison saleling di sana martangiang. Dungi ditangihon si Petrus madohot sada anak ni Zebedeus na duai. Dungi gabe marsak si tutu maibana jala bobonosan. Jadi didok matu na sida, masay marsak si tutu dorohaku, hira na mate do. Dison mahamu dungo rabdo tau. Dungi laho maibana sa otik tujolo. Dipatukap mabuhina tutano martangiang nin nama. Alea mang molotung tarbahen salpuhom masinumonon sianaw. Alay tahe unang marguru turuhakku rohamdo. Dungi mula maibana tuak kasisian na jala tarpodom do nasida didapot. Jadi didok matu si Petrus. Dang margogo hape hamu. Dungo rabdo tau nanggo sangobas. Dungo mahamu jala martangiang. Asa unang hamu gongot tu pangujunan. Ay nagirgir do niyan toddi. Alay gale iya daging. Dungi laho maibana paduhalihon martangiang. Nin nama, aliyamang molo so tarbahen salpuon, na ikon huinom, say saut malomo ni roham. Dungi dinaro ibana, tarpodo musay manasida didapot, ay masay dogdog do sa balihonon nasida. Jadi ditadik ko malaho martangiang, patulu halihon madok hataodeng. Dungi didapot tong mamusay at kasisyan na, jadi dok matu nasida. Dadatemu na dobe modom dohot maradian, nunga dapot ikinanway, sahat maanak ni Jolmay tutangan ni Pardosa. Hehe mahamu, laho mahita, idi nunga ro pasahat tonaw. Alay diboto si Judas si Parjehedo inganani, ay jojo do marpungu Jesus tusido hot akka sisyan na. Ia si Judas, diarahon maka soldado dohot naposo ni situa maling. Didapot ton ma tusi mata sulu-sulu, palito dohot si jata.
Di boto Jesus dosa luhut na naing songgop tibana. Jala ruar ibana didok matu nasida. Ise do na jinalah munai. Gabinin na nasida mamangalusi bana. Jesus halak na seretido. Dunginin na Jesus mamadok nasida. Au doi alai do dohot do si Judas si parjei jong di labung nasida. Asadung didok nasida au doi sumurut manasida akka martinggangan ma tutano. Dungi diulahi ma manukun nasida. Ise dona niluluam muna. Jadi dok nasida ma Jesus halak Nasaretido. Dunginin na Jesus mamangalusi nasida. Nunga hupabua tuhamu au doi. Asa molo au dilului hamu loas malaho akaon. Anaing do jupang nanidok nai. Dangadong namago hubain agia sada sian akka nanileo mitu au. Alai nunga dipapotohon parjehian partinadaut tu nasida. Ai didok do ia ina humuanna ibana mai ima takup hamu. Asa pitor didapot toma Jesus didokma. Tabi dihoguru laos di umma. Alai na Jesus mamadok ibana. Marhua hotuson anggia. O Judas. Pangumomu do hape di bain ho. Pasahaton anak ni colmai. Dumiro manasida. Dilaluhom matangan nasida tuji Jesus. Manakku ibana. Jadi adong masada sian akka dongan di Jesus mangalaluhot tanganna disitak mapodangna ditapulom matu sahalak na poso ni situa ni malim dipisikkom mapinggolna. Jadi direp Jesus matu ibana pasarong podang mi ay na mamitak podang mago mabahenon ni podang ay na sotar bainaw do di roham mangido siat damang asa dipadiri yaw sonnari lobi sian 12 loksa suru-suruan. Alai somod dia ma disisaw hatani na tarsurat maddo. Ikom masa do nasa songoni. Ujui madidok Jesus tuakkan atoropi. Hira na dokpak panamod do hamu hehe. Marpodang jalan marloput-loput manakupau. Ari-ari doaw niyan hudul mengajari di bagas joro. Suadong ditakup hamu au. Alai namasa do sudenaon asa jupang hatani akka panurunangi dungi ditadikon saluhut sisehani maibana laho maporus.
Damai sejahtera dari Allah Bapa, itulah yang melampaui segala akal dan pikiranmu, dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Shalom Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Pada malam ini, firman Tuhan untuk Passion pertama bagi kita tertulis dalam Yesaya pasal 52 ayat 7 sampai dengan ayat 12. Yesaya 52 ayat 7 sampai 12. Demikian tertulis di sana. Betapa indahnya kelihatan dari puncak bukit-bukit kedatangan pembawa berita yang mengabarkan berita damai dan memberitakan kabar baik, yang mengabarkan berita selamat dan berkata kepada Sion, Allahmu itu Raja. Dengarlah suara orang-orang yang mengawal engkau. Mereka bersama-sama bersorak-sorai, sebab dengan mata kepala sendiri mereka melihat bagaimana Tuhan kembali ke Sion. Bergembiralah, bersorak-sorailah bersama-sama, hai reruntuhan Yerusalem, sebab Tuhan telah menghibur umat-Nya, telah menebus Yerusalem. Tuhan telah menunjukkan tangan-Nya yang kudus di depan mata semua bangsa, maka segala ujung bumi melihat keselamatan yang dari Allah kita. Menjauhlah, menjauhlah, keluarlah dari sana. Janganlah engkau kena kepada yang najis. Keluarlah dari tengah-tengahnya. Sucikanlah dirimu, hai orang-orang yang mengangkat perkakas rumah Tuhan. Sungguh kamu tidak akan buru-buru keluar dan tidak akan lari-lari berjalan, sebab Tuhan akan berjalan di depanmu, dan Allah Israel akan menjadi penutup barisanmu. Demikian firman Tuhan bagi kita saat ini. Shalom bagi kita semua Bapak Ibu jemaat yang terkasih. Horas madehita saluhutna. Malam ini kita melakukan Passion pertama sebagai tanda bagi kita mengenang kesengsaraan Yesus Kristus di kayu salib yang menjadi pendamai bagi kita kepada Allah dan menjadi juru selamat atau penebus bagi kita dari dosa. Pada malam Passion kita malam ini bertemakan sambutlah Rajamu datang. Pada malam Passion ini sebuah ungkapan yang datang dalam nama Tuhan jika dikaitkan dalam teks ini, kedatangan seorang pembawa berita Injil yang begitu indah. Yesaya menyampaikan ungkapan, betapa indahnya kedatangan pembawa berita Injil. Ini didasarkan kepada kedatangan seorang yang membawa berita pembebasan pada orang tawanan. Saat bangsa Israel berada dalam pembuangan di Babel, hati-hati habuangan Babel, ido hamamasani turpukon. Maka dalam hal ini kita melihat kemasyuran pembawa berita itu sebagaimana yang dikemukakan Paulus dalam suratnya
di Rom pasal 10 ayat 15, dan bagaimana mereka dapat memberitakannya jika tidak diutus? Seperti ada tertulis betapa indahnya kedatangan mereka yang membawa kabar baik. Seorang pembawa berita Injil juga harus berkasutkan kerelaan dalam memberitakan damai sejahtera. Itu tertulis dalam Efesus 6 ayat 15. Seorang pemberita Injil harus fokus akan berita yang disampaikan. Allah itu Raja, yaitu kerajaan Allah telah datang ke bumi. Hal ini telah digenapi dengan kedatangan Yesus Kristus sebagaimana disebutkan dalam Markus 1 ayat 14-15 dikatakan, sesudah Yohanes ditangkap, datanglah Yesus ke Galilea memberitakan Injil Allah, katanya, waktunya telah genap, kerajaan Allah sudah dekat. Bertobatlah dan percayalah kepada Injil. Pusat kerajaan Allah yang disampaikan Yesus di sini adalah dirinya sendiri. Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam Yesus Kristus, bagaimana respon dan hati orang-orang ketika mendengar kabar baik itu? Dalam ayat 8 disebutkan, dengarlah suara orang-orang yang mengawal engkau. Mereka bersama-sama bersorak-sorai, sebab dengan mata kepala mereka sendiri, mereka melihat bagaimana Tuhan kembali ke Sion. Orang-orang yang mendengarkan itu sangatlah antusias, dan karena mereka melihatnya bukan dari jauh, tetapi dengan mata kepala mereka sendiri. Itu artinya mereka menyaksikan langsung kedatangan pembawa berita Injil dan kabar baik itu, dan isi berita yang disampaikan, Allah itu Raja. Kedatangan Sang Raja itu adalah untuk menyelamatkan, sehingga tindakannya adalah sungguh-sungguh menghibur dan menguatkan. Itulah sebabnya dalam ayat 9 dikatakan, bergembiralah, bergembiralah, bersorak-sorailah bersama-sama, hai reruntuhan Yerusalem, sebab Tuhan telah menghibur umat-Nya, telah menebus Yerusalem. Di sini keselamatan yang Tuhan kerjakan adalah dengan kuasa tangan-Nya yang kudus. Bapak Ibu jemaat yang terkasih, ketika pada ayat 11 dan 12 dikatakan seruan, menjauhlah, menjauhlah, keluarlah dari sana. Hal ini menunjukkan ajakan kepada bangsa Israel untuk keluar dari perbudakan Babel. Dengan tindakan dan ajakan untuk keluar dari Babel, maka umat telah menyucikan dirinya dari hal najis. Jadi orang yang tertebus secara khusus diperintahkan untuk mentahirkan diri dari segala yang najis. Demikian juga manakala seorang menerima Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, mereka harus memisahkan diri dari dunia, membersihkan diri dari segala kejahatan, dosa, dan nafsu dunia. Karena Tuhan yang kudus itu
tidak akan mau tinggal di hati orang yang berdosa. Dang olo bongot debata di rohani jolma naramun isaraniaka parjujion, parmabuhon, pangalakupon, pargabuson, pargadobuson, pamunuon, parmihim-mihim, parhata barangsi dohot lan na asing. Sudei ikon bolokonota jala tapadau. Sehingga peristiwa keluarnya bangsa itu dari Babel, Tuhan sendiri yang menjaminnya, asal mereka mau tunduk setia kepada Tuhan yang kudus itu. Bapak Ibu jemaat yang terkasih, pada malam Pasion ini dan ketika kita memasuki Minggu Palmarum hari Minggu, kita sebagai orang percaya diajak untuk menyambut Yesus Kristus, Mesias, Sang Raja itu dalam sukacita dan sorak-sorai. Memang pada masa Yesaya di sini, kedatangan Sang Raja itu sangat dinantikan dan masih diharapkan. Maka firman Allah telah digenapi dalam kelahiran dan kedatangan Yesus Kristus ke dunia. Yesus Sang Mesias itu melakukan karya penyelamatannya ke dunia. Itu telah dia lakukan dengan pengorbanan dirinya, sehingga menderita dan mati di kayu salib. Dalam perjalanan karya penyelamatan yang dilakukannya di dunia, Yesus Mesias dalam seluruh hidupnya telah menunjukkan ketaatan. Sebagaimana Paulus katakan dalam Filipi 2 ayat 9-11, dan dalam keadaan sebagai manusia, ia telah merendahkan dirinya dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikan dia dan mengaruniakan nama di atas segala nama, supaya dalam nama Yesus Kristus bertekuk lutut segala yang ada di langit dan yang ada di atas bumi dan yang ada di bawah bumi, dan segala lidah mengaku Yesus Kristuslah Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa. Filipi 2 ayat 11. Memasuki Minggu Palmarum, marilah kita mempersiapkan dan menyambut kedatangannya sebagai Hakim Agung dengan penuh sukacita dan pengharapan dalam pujian dan sorak-sorai. Untuk menyambut Jumat Agung dan Paskah, kita diajak untuk merenungkan kembali peristiwa kematian Yesus sampai pada kebangkitannya yang menyelamatkan kita. Ketika saat ini, malam ini kita berpasion di rumah bersama dengan keluarga karena adanya pandemi virus corona yang menghimbau kita untuk di rumah adalah untuk kenyamanan agar virus itu tidak menyebar. Namun kiranya pasion yang kita lakukan di rumah bersama dengan keluarga tidak mengurangi sukacita dan kecintaan kita kepada Tuhan. Namun kita jadikanlah waktu dan saat ini menjadi cara indah dalam hidup kita untuk lebih banyak waktu bersama dengan keluarga dalam mengenang penderitaan Yesus Kristus yang telah menebus dan berkorban demi kita, sehingga iman dan pengharapan kita
tetap bertumbuh, bertambah teguh, kokoh, kuat, dengan tidak goyah sedikit pun akan bahaya yang mengancam kita, selagi kita taat pada aturan pemerintah untuk kenyamanan kita. Tetaplah berdoa, bersyukur akan berkat dan rahmat Tuhan yang masih kita rasakan hingga malam ini di Passion ini. Meskipun berat, perjuangan hidup yang harus kita lewati saat ini, kita tidak bisa bertemu dan berkumpul bersama dengan teman-teman seiman, berpassion bersama. Namun firman Tuhan lewat media ini tetap menyatukan dan mengumpulkan kita dalam kasih dan penyertaannya. Kita harus tetap semangat dan kuat. Jangan mau lemah dan kalah semangat meskipun adanya COVID-19 ini, karena ketika kita lemah dan kalah semangat, itu akan lebih membahayakan tubuh dan kesehatan kita, dikatakan lemah imun. Tuhan Yesus telah berjuang untuk menebus kita, maka tetaplah berjuang melawan semua apa yang kita hadapi saat ini, termasuk virus COVID-19 ini. Mari tingkatkan semangat kita. Tuhan tahu dan Tuhan melihat apa yang kita hadapi saat ini. Tapi kita harus tetap memuji dan memuliakan namanya di dalam kekudusan. Ketika COVID-19 ini mengguncang dunia, firman Tuhan juga harus tetap berkobar dan berkumandang di seluruh dunia, dalam setiap situasi, di setiap tempat, di rumah atau di mana saja, dalam setiap keluarga Kristen di seluruh dunia ini. Suara Tuhan akan tetap bergema dan berkumandang di hati kita, di rumah kita, di setiap ruang lingkup kehidupan kita. Firman harus tetap menyala, karena firman itu tetap menghidupi kita. Tuhan Yesus beserta kita. Selamat Passion. Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Terima kasih ya Tuhan, Engkau melihat dan Engkau mengetahui apa yang kami lakukan untuk malam Passion ini, bersekutu bersama dengan semua keluarga di setiap keluarga Kristen. Firman-Mu telah berkumandang menguatkan kami. Biarlah kami menyambut-Mu dengan sukacita dan sorak-sorai, sehingga iman dan pengharapan kami akan semakin bertumbuh dan tetap bertumbuh. Apapun yang kami hadapi tidak akan menggoyahkan kami. Lindungi kami ya Tuhan, setiap jemaat-Mu dimanapun berada, dan Tuhan tetap melindungi kami hari ini, esok, dan sampai selama-lamanya. Dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.
Tapasahat mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masian na nilihon mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asa lamhu tadahami, gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita madok di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tungon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahamisian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Jalo hamuna mapasu-pasu siyan Tuhani. Asinirohana siyan Tuhata Jesus Kristus, holong nirohan ni debata ama, dohot parsauran nito di porbadiama, na toktong madongani hamu saluhut na. Amin.